Республикон тӕрхонон-медицинон экспертизӕйы бюро ног техникӕйӕ сифтонг кодтой. Ныр специалистты бон уыдзӕн, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм техникӕйыл кусын. Материалон-техникон ифтонгады фарстайӕ уӕлдай ма ам ис ноджы лыггӕнинаг фарстатӕ. Бюройы хайӕдтӕ районты заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты, хъӕуы сӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы гарз хуыйны хроматограф. Аппараты руаджы сбӕрӕг кӕнӕн ис, адӕймаджы буары цавӕр карз нозт, химикон буаргъӕдтӕ ӕмӕ наркотиктӕ ис, уый. Кусӕнгарз нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. С помощью этого прибора увеличивается, во-первых, качество, количество исследуемых объектов увеличивается просто в разы, сокращается время, потраченное на то или иное исследование. Ну, можно сказать, если раньше мы на исследование тратили до 20 дней, то сейчас оно может сократиться до 3 дней. Хроматографӕй уӕлдай ма биологон хайадмӕ балхӕдтой центрифугӕ, кусджытӕн барӕнтӕ, ласӕнтӕ, компьютертӕ ӕмӕ скъӕппытӕ. Ӕппӕт ацы ногдзинӕдты хсӕн бӕрӕг дары иу ахсджиаг хъуыддаг. Фӕзынд сӕм тӕрхонон-медицинон экспертӕн ног сӕрмагонд хызын. Уый ӕххӕст у ӕппӕт хъӕугӕ мигӕнӕнтӕй. Йемӕ эксперттӕ атагъд кӕнынц, цау кӕм ӕрцыд, уыцы бынатмӕ. Ацы гӕнӕныл уӕлдай тынг цин кӕнынц. Что самое главное для нас, это наш термометр. Вот он здесь находится. Это электронный термометр ТМП-2. Он с тупоконечной насадкой, и мы измеряем температуру, да, во внутренних органах на местах происшествия, чтобы определить давность наступления смерти, что это очень важно как для нас, так и для следственных органов. Ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ дӕр самал кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕрӕджы Сергей Меняйло сбӕрӕг кодта куысты уавӕртӕ. Афтӕ медицинон уагдон бахастой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады модернизацийы программӕмӕ. Фидӕн азмӕ фӕнд кӕнынц генетикон анализатор балхӕнын дӕр. Уымӕй уӕлдай ма бӕстыхай банывыл кӕнын, сӕхгӕнын ӕмӕ дзы видеоцӕстдард сӕвӕрын. Фӕлӕ аккаг куыстӕн уый фаг нӕу. У нас очень остро стоит нехватка помещений вопрос, потому что каждая плановая проверка Роспотребнадзора нам выносит представление, что мы нарушаем, что у нас не соблюдена квадратура, что не должно быть, да, что в одном помещении и средний медперсонал, и младший медперсонал. У нас уже проект есть, и вот очень хочется, чтобы дальше он осуществил, да, как бы свою деятельность, чтобы мы могли в нормальных условиях работать на высоком уровне, потому что очень обидно, что специалисты высококвалифицированные у нас. И только из-за отсутствия технических возможностей мы не можем выдавать те заключения, которые мы должны выдавать. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бацыды фӕстӕ ма фӕнд кодтой бындуронӕй сцалцӕг кӕнын Ӕрыдоны хицӕн бюро, Мӕздӕг ӕмӕ Беслӕны та самайын ног объекттӕ. Республикӕйы арӕзтады министрады къамис ацы объекттӕн скодта сӕрмагонд хатдзӕгтӕ. Ныридӕгӕн сты кӕлӕддзаг уавӕры, фӕлӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ афтӕ дӕр нӕ райдыдтой. Калоты Дзерассӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.